Ilitum Karbi akhei atum ke hako penta Thangthang achiklo si ningkan kimi pu kroibom vangbomlo. Athe ilitum Karbi akhei atum ke sai chotiki pen hemrit choboche aphai si ke-ong. Lasi chotiki pen cheraplok ajoksi Thangthang achiklo lake rit kecham kelang achiklo lo. Lasi Thangthang achiklo ke ningkan kimi pusi kroibom vangbomlo. Lasonsi Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi bus stand adung kedo bongkrok akengri along ningkan kimi apharman Karbi arat do-an aphan hirjume kehang anparta avur akrem kedo-an pen pajok nangji pu mathasi Karbi Kurusar Chingrum Amei, Hemphu Mukrang Adorbar, Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen Rasinja Asong atum pen bongkrok arnam kipu padopon. Diphu rongsopi along bongkin bongkrok arnam putanglo. Laso bongkin bongkrok arnam nelitum kipu lake lalo je Karbi aso, Karbak aso do-an tangte, konat le donoi, konat le donoi, kangting le damoi, siring le damoi, nahok adim along sita rengjok rengni dolong nangji pu ajoine si nelitum ningkan isi apharman bongkin bongkrok, pithe recho, pithe recho, pi mukrang, po mukrang, pira sinja, pura sinja aphan met taram, mun taram si nelitum dak turhang pilo. Lasi penang asengkan along angthek ateng pulote Karbi aso do-an, Karbak aso do-an tangte rengdok rengni pensi dolongji pusi angthek klanglo. Lason thakthaksi Diphu Municipal Board Ward number sirkep arlo Sarada Pathu aklam along Joysing Teron Village Development Committee atum kachepatirpi pon pen hini angdeng Karbi ningkan kimi ketalon kedamtang Arkoi niphai ingkoi ra sirkep arni pen pangcheng ponsi pini an alir alon pen pajut ponlo. Ketalon kecheng arni pen Thangthang niphai isi arni an kachepate ason do-an pajut ponsi rat ameipi padoponlo. Rat ameipi along abarim MAC mate SDB Rajeshwar Teron pen mei chari ponsi alohi sarpo aman pen ward number sirkep Ward Commissioner Satra Singh Teron chetongdun. Lasonsi alohi aman pen Nomati Ward Commissioner Rengka Teronpi, PWD JE Gulap Kro, Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department along Dealing Assistant Noreswar Bey, Joysing Teron arong asar Rakesh Teron, JTVDC amaiphu Rajen Teron, dunmaiphu Miji Engleng, chunbang Tenzing Terang pen chenglok penang an manpeng kedo atum chetongdun rinti. Ketalon ajaimek along arjan kihi kachepate, lamjir ketok, balloon kepaphu, kekat kachebai, badminton kepathu, high jump, long jump, thoila pen kekat, blind hit, three leg race, javelin throw, discus throw, shot put, phamri kachivung, kabaddi pen chenglok thong nokbe kekat kachepate padoponlo. Karbi ningkan kimi ketalon ajaimek ateng pen ason ason kachepate padoponsi kejutsi arni nong-e chepajirponsi mesen pen jaimek pachunpon. News report, Karbi Anglong Live.